3, 2, 1. Baba. Naabak ka mo to. Uray nagdisutso ka na pangabagong ka. Oy, nagwapo ini. Yun yung girlfriend naman. Tagkaban nyo sa ako. Patayo na! Ayan niya ulit tinakan mga din ka. Dan, ayan, si Dan. At natiramidan na ito. Ready ka na ba? Game na game ba si Dan? Game na game? Okay. Since birthday ni Madam Everly, dapat paragsakan tayo soda. Ayan. Yeah. At natiramidan tayo. Ha, mga pasalamat ti, Rayum. Tika lang. Kasi taramidan tayo, Dan. Ninya, tiniggamak na parte ta bagbagay. Iso ti ungwam, kiniingay. Kumansyon kami, tinay sa kansyon. No iniggaman na taulong, ungwam dati ulo. No intudok kas pangayrigan taulong, ungwam di ulo na. Mayat kayo! Wala tayong magagawa, request ti kadua. Ay, Siyak mo day. siyak madig. Awan ti makakita, magatikan. Sustiniro. Ayan. No, kas pangarigan, intudok databat. Abagam. Ungwam di abagan hingin. Sampai nag-is-iso at takta. Ay, na di girlfriend na? Ay, na di girlfriend na. Payag ka ba? Oo, kanong kamadanagan. Manak padigo. Nato yan, sige. Akasyon kami ti kismi-kismi. Hindi natin tudok kanya. Ungwam kiniingay. Kasya. Na! Si kalakta ka no. Siya tungwan na. Basta si katumaytoy. Wan, basta si kati umungwangkal. Kaya't ko tilakay. Makan. May katigarod. Mitir ka mumugang kay umay. Maestra, pasok. Ayan, palakpakan tayo malapulitan. Ano siya namin ang birthday ko kaya Madam Everly. Magandang ito mo muli sa ating lahat. When I feel so sad and lonely, that my life seems lonely. How I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me, Apay, mariyag ka? Nainti ka naktantay rabis ang kamadanagan. Kiss me tonight. Kiss me. Nakaguray ka mo ta ka mapainunod suling. Kiss me all the time. Hold me, darling. Din nga ungon bar sa akong katakte. Hold me, darling. Idot ka mo. Hold me inside. Kiss me, hold me, love me, darling. These are your mind. Kaya nalakpakan tayo manitan. When I feel so sad and lonely, and my life seems down blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me. Kiss me. Ang kamadanagan na parehas tabo lang nga ukulan. Kiss mo naman ng asigin. Sige, tatnawan tiririhang ka nga babain siyak ti umong mo. Wow. Sige mo talaga? Wow. Paisaw? Mayat madam. Uwe. Ang pakada ka di girlfriend. Ano, ako magsigurado ni sulag katuluyan. Sa mga 6 months pa yun. 6 months pa ilaang mo. Isuko mo ang iyong Chinese pichay, sigurado kang hindi kay iwan.
sigurado. May iso na Chinese pechay. Inyangay takinyam. Dato'y kanya. Wan. Ha? Napirpirtot dato'y kanya. Inya tata. Kalunay. Siit-siita. Mansaw, maestro. Sige. Diba kasi mga tayo na ito nakita dami. Basta. Ayan. Kiss me, kiss me. Ay, namadang Iberly, salamat. Kasla na nga bakti saklit tong putiho dito yun. Kiss me, Oh my God! Pirihot no goat. My favorite number. 18. Ite batog to 18. Up po ni Manong ko. Okay. Ali, ani, kiss me, kiss me. Siyempre ni mata, igamang mata takin na yan, ah? May? Hold girl. Hold me, hold me. Pauyasan, pauyasan. Pauyasa mo lang. Pauyasan. Lisyam dati. Mati ata. Dati imam. Hold me, hold me, hold me. Idano mo. Dasam niya, batang-tang simba, yunod pa na tayo. Mabatang-tangan to. Ali, Hold me, hold me. Pertakam. Pertakam ahang ka madalagan. Oh. basta. Hold me, hold Tanawan tan ng kangalugi. Ang kangalugi tuyon 5 nga guy dapat animal ka 40 mil gastos to tuyon. Hold me, hold me, hold me. Simulang ni. Wow! Nagmayatin apag dumpel ah. Hold me, hold me. Alik intentions tiniro mo, pinadas mo di bangir na may kapamit pa. Kiss me, hold me. Apay kabutong mo bakla. Hold Siya man me, lang yun. darling, with all your might. Sige, maganda. Kiss and kiss and kiss me. Up. Kiss me, kiss me. Kiss me, kiss me. Kiss me, kiss me. Oh, kiss mo tata. Hold me, hold me. Garampang mo dati nakaduyaw. Positive. Nagbabadya. Ah, delikado yun na. Mansaw. Alika na magpas. Sige na, kung natin managpatigo ka. Uy, nasimpati taga Balonggaw. Oo. Kasi mga nasimpulta mo. Bon, Lalo kami nga taga San Joaquin. Bon, sige, garaw. Ipakita man tataman adin ko daan. Home, home. Amo kami nagdagang wala una na suma. Sige, dami mo. Ang pagdun pa lang. Home! Ya, Nanganaramin mo! manaktak kamot, mapalang. Sakay. Kiss me. Hold me. Isipin mo ako ang yung lolo. With all your might. Kiss me, hold me, and with all. Nasaan? Kiss me, hold me, and with all. Alam niyo, tatala Di ba alin nag-toothbrush ni Inge? Oo, nagbrasa mo. May pa yung toothpaste na? Oh. Still wolves. Kiss me, hold me, and with all your might. Okay. Parang naman ako ni Dan. Ayan. Thank you so much, Dan. Oh, di ba? Namulis siya, katibak lang. Inya timakunag niya message mo kini Madam Everly. Happy birthday, Auntie, and good death lang. Tapos, iyak lagi. Ayan. Inyaman ti message mo, kinibak mo. Sigalaag. Mali ka man ito. Sige lang. Sigurado ka.
Si Kalaos. Sigurado ka. Gawin. Ayan, thank you so much, Ading. Ayan. Thank you so much. Hanggang ba ang awit? Ang kakadwa tayo ba ang maging gana alas 10? Ayan. Sa 6 hours po ang aming tugtugan ngayong gabing ito. Ayan. So, hanggang ba ang awit? Adupay apo nga pa-games. At apay apo tayo parapol. Apo ni Madam Everlyn. Nakamili na po sa Select House Band. At ito yung YouTube channel kay Facebook page may apo. Paki-like, share, subscribe, follow po sa aming YouTube channel. At apo ti 64,000 68,400. Ayan, 68,400 subscribers. Kasama tayo ang Facebook page mo. At ang apo 324,000 followers. Ayan. Paki-like, share, subscribe po. Salamat po. Ayan, so kadagit yung pa nakapag-follow, nakasubscribe. Para maatin yung tanong tikas takat mabuya yung to, yung nangyari tata ditoy. Kung madupa ti followers, subscriber, kung supporters may ano, proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kung proud to be Balonggenians, tasyak apo kat taga Barangay San Joaquin, kinanti suling apo kat nganin ton, taga Balonggaw muton, all the way from Poblacion. Ayan, kung salamat apo kini Madam Everlyn, ti panangimpitar na kada kami, tanar kanda ka tinan-anay naragsak, tanong tikas takat amin tayo kat naragdragsak ng gana dumanon, iti baro nga tawon, iso nga kay pengagaw awit, pati pa ay mitatangarabi ikas lahalo-halo, umun-unod kumimimas, Lumabrabi, pipintas. palakpakan kayo na Salamat, Kiringin. Salamat, Naibag.